Ah, ndikupatsani moni abale nalongo nonse amene mukundipesera mu dzina lopambana la Ambuye wathu Yesu Khristu. Tiye tikhale nacho changu pa zinthu za Mulungu ndi mmene nthawi ilili. Chikhulupiriro chathu chimasweka chizikwera nthawi zonse kuti Ambuye Yesu Khristu akamabwera modzidzimutsa monga mawu a Mulungu akunenera, tsiku loli tisadzatipeze tili msampha koma tili mu mtendere wake. Ndipo tikamadya mawu a Mulungu pafupipafupi pamene chikhulupiriro chathu chimakhala chikukwera. Komanso tiziwerenga Baibulo pafupipafupi tsiku ndi tsiku. Mneneri Brother Branham akuti zikavutitsitsa tiziwerenga chapter chimodzi cha Baibulo, tizimvetsera mauthenga, tizipita ku church. Inu makamaka inu a group ya kumudzi wa Yesu apa forum imeneyi, nimakuchenjezani kuti nikoyenera kuti munthu akhale pamalo osonkhana pa utchalitchi oyera mtima, akhale ndi m'busa kumeneko, azipita azipereka chakhumi chake kumeneko. Maniva asizomangodalira social media iyi imene si order ya original imene Mulungu anayikhazikitsa m'Baibulo. Munthu amasweka ndithu akhale pa local church pali m'busa pamenepo. Manimvetsetsa ndeni makuwuzanisoni kuti simatchalitchi onsewa amene akulalikira choonadi, ambiri iwo ndi mamotchale mmene momwe muli mitembo yokhayokha, anthu ake nakufa. Onani zipatso zawo, anthu amaledzera mwaufulu menemo, amamwa, amasuta, okhala azigololo, kuyambira ngakhala azikuluakulu ampingo. Matchalitchi akugwa. Ndeni nthawi yenera kuti munthu azisamalitsa kwambiri posankha malo oti asonkhaneko. Posankha malo osonkhana sitingosankha kuti kumalowu umapita ameya amumzinda, kaya kumalowu anthu ovala bwino amapita kumeneko, anthu olemera amapita kumeneko, kaya kumalo kumeneku ni ku chalichi yomangidwa bwino kwambiri. Sitiyang'ana zimene, timayang'ana mawu. Kodi mulalikidwa fundo zonse zimene Ambuye Yesu Khristu anazifera pa mtanda? Haleluya. Bible Genesis tuchivumbutso osawonjezera osachotsera. Timayang'ana zinthu ngati zimenezo. Komanso timaona zipatso zimene chalichi yubereka anthu a mtundu wati. Yubereka akhristu kapena anthu onga ngati akhristu koma asala akhristu amene ali ma hybrid chabe oti zidzadziko apasa umadya nawo komanso za Mulungu akuchita. Ndiye muzikhala mukuona zonse, usangoti abwera paubveka Yesu, paubveka za chikhristu anthu anyamula mabaibulo. Imi dziko la chinyengo linoli tukamba za chilemba cha chilombo chimenechi kuti ni chachipembedzo, nchachipembedzo mene mumu nchachinyengo, kuti masiku otsirizano ngati nkotheka chikatatha kunyenga osankhidwa. Ndiye limene alikhausambaza chimenezi. Komanso osamangokhulupirirapo olalikira awo ma social media, wina aliyense ni mtumiki. Ambuye Yesu Khristu akuti akhristu onama adzadzuka, adzachita ngakhale zamphamvu zodabwitsa. Haleluya. Ngati nkotheka katatha kunyenga ngakhale odano osankhidwa awo, ndipo iwo mudzazindikirani zipatso zawo. 1 amakana mawu a Mulungu. 2 moyo wawo mupembiri zawo zoyipa zovunda moyo umene akukhala. Haleluya. Ndiye mmene tizikhala osama nthawi inoyo, chifukwa Satana pofuna kuti awaponyetse anthu kuliwule linenilo la Mulungu, wabweretsa zambiri za fake zambirimbiri mu dzina la chipembedzo. Olo ngakhale ambiri amene matoimba gospel sawu Mulungu amenewa na anthu achikunja amene angotenga chabe chikopa cha nkhosa. Haleluya. Ndiye mmene tizikhala osamala. Ambuye akudalitse tipempheni. Atate wathu akumwamba, tikuyamika tikuthokozani chifukwa choti mmatikonda, mmatichenjeza, mmatiuziratu. Tafika pano tiyankhuleni, tiphunzitseni, tidalitseni. Mene mu dzina la Ambuye Yesu Khristu tikupemphera kuti mutikhululukire zolephera zathu, mutipatse chisomo, mutipatse chipambano mu mphamvu ya chiukitso. Mene mu dzina la Ambuye Yesu Khristu pempha zonse mchiyambiko. Amen. Ndiye mawu olengedwa achokera ku buku limeneli la Chivumbulutso. Chivumbulutso 14 kuyambira vesi ya 9 imeneyi, vesi ya 9 kulekesa 11. Baibulo likuti ndipo anawatsata angelo wina wachitatu nanena ndi mawu akulu, ngati wina alambira chilombocho ndi fano lake nalandira lemba pa mphumi pache kapena pa dzanja lake, iyenso adzamwa vinyo wa mkwiyo wa Mulungu wokonzeka osakaniza mchikho cha mkwiyo wace.
ndipo adzazunzika ndi moto ndi sulufule pamaso pa angelo oyera mtima ndi pamaso pa Mwana Wankhosa. Ni Chivumbulutso 9 kuyambira vesi ya 2 vesi ya 3 ali ndipo mutsimo mudatuluka dzombe pa dziko, ndipo analipatsa ilo mphamvu monga zinkhanira za dziko zili ndi mphamvu, ndipo ananena kwa ilo kuti lisayipse udzu wa pa dziko kapena chapiliri chilichonse kapena mtengo uliwonse, koma anthu amene alibe chisindikizo cha Mulungu pamphumi pawo ndiwo. Khala tikupitiriza phunziro lathu limene chilemba cha chilombo chisindikizo cha Mulungu nkhupirani gawo 11 imeneyi. Ndiye tinaona kuti chisindikizo cha Mulungu ni ubatizo wa Mzimu Woyera. Landirani ubatizo wa Mzimu Woyera. Haleluya. Kukana ubatizo wa Mzimu Woyera ni kutenga 666. Kulandira zelu yabodza amakhala kuti mwadilidwa 66 spiritual pamphumi pano. Ndiye mutumikira zelu yabodzayo. Haleluya. Numayikhulupirira numayendera imeneyo. You are marked. Haleluya. Koma ino ndinu ana a Mulungu. Chifukwa muli chisindikizo cha Mulungu. Chifukwa mukabva uthenga mukabva choonadi kabelu kali kayimba mtima mwanu kuti zoonadi ni zimenezi. Ine nditsatira zimenezi. Ndipo mukatsatira zelu yona imene ya Mulungu. Ni pamene you will be sealed into the kingdom of God. Hallelujah. Chilemba cha chilombo ni chisindikizo cha Mulungu. Ndaba pali chinthu chimene mtumiki wa ola amene Brother Branham amene akwanitsa Malaki 4:5 munthawi yathu Eliya olonjezedwa akuyankhula kuti, and remember that we found without one mistake that the mark of the beast is the mark of the apostles, that is church members hanging to their church instead of walking in the light. Akuti kumbukirani popanda kulakwitsa kuna kulikonse kuti chilemba cha chilombo ni chizindikiro chakugwa. Haleluya. Chimene chili anthu a tchalichi kukangamira tchalichi yawo m'malo moti ayende munkuwala. Haleluya. How did they reject light and there's nothing left but darkness? Auti amakada kuwala iwo ndipo palibe chimene chimatsalira iwo koma ni mdima basi. Auti kumeneko ndiye kulondola. Akuti achikatolika, achiprotestanti, haleluya, pamenepo pali chilombo limene lili hule. Hule lija limakambidwa ku Chivumbulutso 17 kumeneko. Haleluya. Mkazi m'Baibulo amayimira mpingo. Haleluya. Mamuna amayimira Khristu. Ndipo Baibulo limati akazinu mverani amuna mwa Ambuye, limatero Baibulo. Akazi amasweka akhale pansi pa ulamuliro, pansi pa kumvera kwa mamuna wawo mwa Ambuye. Ndipo limati amuna inu kondani akazi anu. Azimuna inu, azibambo zikondani akazi anu. Akazi anu asakhale ngati akapolo kumazunzika, ayi, koma akhale ngati kwini, amverere kukondedwa. Haleluya. Ndipo okhala zili mwachonchi kuzimunso zili chonchonso, pokhala kuti mkazi ayimira mpingo, mpingo umayenera uzimvera mamuna wake amene ni Yesu Khristu. Uzimvera chinachi chonse imene Yesu Khristu aunena. Haleluya. Khristuso amaukondanso mpingo wake monga adawufera pa mtanda paja. Ni chikondi chachikulu chozama chimenecho. Haleluya. Ndiye mkazi amene akuyenda na amuna ena amene samvera mamuna wake amene amatchedwa kuti hule. Haleluya. Kuzimunso mpingo umene sumvera Khristu, umene sumvera mawu a Mulungu, ni wauhule kuzimu, uchita zigololo, ziwelewele za uzimu zimenezi, ni mdierekezi, ni mfundo za wanthu zosakhala mawu a Mulungu. Haleluya. Ndiye hule ilili umene uno mpingo. Haleluya. Umene udachoka pa mawu a Mulungu, umene udakana kuyenda munkuwala kwa mamuna amene Ambuye Yesu Khristu, umene mamembala ake amakakamira tchalichiyo nusiya kuwala kuona kwa mawu a Mulungu. Iwowo adatsamira pa tchalichi yawo. Mpingo wathu umati, koma chimene Mulungu aunena mu mawu ake sasamala za zimene zonso. Mulungu akuti chani? Ubatizo m'madzi ambiri. Yesu Khristu adatipatsa chitsanzo kumene pachapa. Ana sadabatizidwepo m'Baibulo momwe. Ambuye Yesu Khristu ana anango adalitsa, koma iye awabatiza wana. Mubatizo wabodzaso, ubatiza pamphumi. Zambirimbiri zabodza zimene awapezekana nazo. Uhule umene auchita pa mawu a Mulungu. Amavomereza homosexuality pompano. Haleluya.
ndamene muli ndi maso yang'anani, sikuti nunyoza munthu ayi. Ku Katolika, ku Roman Katolika kuli abwenzi abwino, kuli anthu abwino ndimakonda ndimalemekeza nazangaso, sikuti ndimadana nawo ayi. Koma nudana ni system yoyipa imene ikupha Mulungu, ikupha choona, kuwapangitsa iwo kuti andire mark of the beast, kuti apite ku chiwonongeko, kuti apakale zotsatira zake, kuti amene anandire chilemba cha chilombo chimenechi anali kuzunzika mu nyanja ya moto imeneyi, pamaso pa angelo, pamaso pa oyera mtima, anali kuzunzika kumeneko. Ndiye ngati ndimakukondani, nuswekani kuchenjezeni, nuswekani kuuzeni, zili ndi inu kuti mutenge chenjezo limeneli kapena mulikane. Koma mukalikana sivutoso lawo lalikira, sivutoso la Mulungu pamenepo, chifukwa Mulungu ntchito yake gawo lake wachita kale, ni vuto lanu tsopano. Musakondetsetse mpingo, kondetsetsani mawu a Mulungu. Mpingo wanuwo udzatha, koma mawu a Mulungu sadzatha. Ndipo mpingo wanuwo sudzakuyankhirani pa tsiku la chiweruzo, ni mudzayankhira nokha ku mawu a Mulungu. Akulu a mpingo wanu aja adzeneranso kuti adzayankhirenso monga mwa mawu a Mulungu. Ngati saphunzitsa iwo monga mwa mawu a Mulungu, mudzaona unjenjemera chitakulira chiweruzo nthawi imeneyi. Ngati adzanjenjemera akuyankhirani bwanji nu? Tengani mawu a Mulungu, musatenge tchalichi. Mawu a Mulungu ndiye kuwala, Mulungu ni mawu. Mukasiya mawu a Mulungu mwamusiya Mulungu. Haleluya! Ndi anthu akanakuwala kumene ni mawu a Mulungu, amakhala kuti atenga chilemba cha chilombo chimenechi, ayenda mu mdima mmene ali mmenemo, nimene achikatolika amenewa anachitira. Haleluya! Komanso achiprotestanti achitanso chimodzimodzi, amene ali ana amahule, ana ahule limene lili, chifukwa achita zomwezo ngati zimene mayi wawo anachita. Haleluya! Ndiye tingokhala ni kuona kuti kodi hule limeneli, kodi mpingo wa Roman Catholic unabadwa bwanji? Haleluya! Ambiri amadawu umenewu ndiye woyamba, umenewu ndiye amene papa woyamba ni Petro amene. Haleluya! Koma kumeneko ni kuyankhula kongoyankhulapo kopanda umboni. Mpingo woyamba unayamba pa tsiku la Pentekoste paja inde, ndipo olalikira wake anali Petro. Mukuwerenga Machitidwe 2:38, Petro akuwauza anthu amene akhulupirira uthenga wabwino kuti lapani yense wa inu, batizidwe mu dzina la Yesu Khristu, kuloza chikhululukiro cha machimo anu, ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Bwanji achi Roman Katolika sachita zimenezi. Iwo amabatiza Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera pamene Petro ati dzina la Yesu Khristu. Bwanji Petro ameneyo amabatiza mu madzi ambiri, thupi lonse monga amenenso Filipo amachitiranso, koma iwo sachita zimenezonso. Ndiye mukhoza kuona kuti pena pake pali chinyengo, ndiye tifuna tichione chinyengo chimenechi. Haleluya! Mmene mpingo uja umayamba, Mzimu Woyera utatsika pa tsiku la Pentekoste paja, tamuonanso mdierekezi amagwiranso naye mwana akusamvera. Unali mzimu wa Nikolai umenewo ofuna kugonjetsa mpingo otsutsa Khristu. Haleluya! Ndiye unamenyedwa ni mzimu wa Mulungu, chifukwa Mulungu anadzutsa mzimu wa mkango umene wachamoyo cha mkango, umene umayenda mwamuna ngati Paulo, amene amati ngati munthu alalikira kaangelo otsika kumwamba alalikira uthenga wabwino osiyana ndi umene taulalikirawo, akhale otembereredwa amene. Ndiye umamenyana ni muyezo umene mdierekezi anadzutsa nthawi imene. Mulungu kuzibisa yeka mukukweka, ndiponso wakuziulula mukukweka momo, kuti ulingirire sunga mumvese yaye, ndi chifukwa zimampanga kukhala wankulu. Mulitengedwa mulipenyesese mitundu enayi, mudu wali mozi, kuzibisa ziulula mudu walomwe, ndi wankulu Yesu koma wozichepesa. Tifanane naye, tifanane naye Yesu kuzichepesa. Tifanane naye, ndi chifukwa timayimba fanana ndi Yesu. Tifanane naye, tifanane naye Yesu kuzichepesa. Tifanane naye, ndi
chifukwa timayimba fanana ndi Yesu.